Ndonga alingbi awe. Ndonga alingbi awe, mbi bara ala kue. Mbi bara acentrafricaine, mbi bara acentrafricain. Amolenge ti kodro so ayeke na sese ti Be Afrika, mbi bara ala kue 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 kue. Mbi mu na ala nzoni gango. Mbi bara amolenge ti koli na ti wali ti Be Afrika so ayeke na ya ti adiaspora oko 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 ti akodro ti amunzu wala Amerika wala Canada wala Union européenne so France, Belgique, Suisse ayeke daa. Mbi bara ala so ala yeke na mbage ti Asie, Japon. Mbi si na kodro ti Arabo, mbi bara ala kue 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 kue, ala so ayeke na ya ti Moyen-Orient, na Golfe, ala so ayeke na Bangladesh, ala so a-ita ti mbi so ayeke na Afrique du Sud, Afrique du Nord, Afrique de l'Est, Afrique centrale. Mbi bara azo so kue mingi ayeke na Gabon, na Kinshasa, na Congo Brazzaville so ala yeke ma mbi. Laso e to nda ti enseignement de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale. Laso e yeke tene tënë ti aplace ti opposition démocratique na kodro ti e. Ye so mbi wani mbi baa, mbi vivre na mbeni milieu fade mbi yeke opposant. Mbi yeke na milieu ti angangu amolenge ti kodro so ala sara opposition ngangu na président Patassé, e na ala kue e gue titene e le gbia, e de gaba contre Patassé na mbeni laa. Donc, mbi hinga histoire ti kodro ti e so ngangu. Tënë so mbi yeke kangbi na ala laso ayeke titene mbi zonga zo wala titene mbi kiri na zo na poko. Mais mingi ti tënë ni mbi yeke tene na ita ti e Anicet Georges Dologuélé so lo yeke kpengba molenge ti Centrafrique. Lo so tongana e na ala e yeke même génération ti azo so akomanse ti du ala na 1955, 56, 57, 58, 59, 60. Entre 55 na 60 ayeke gi 5 ans. Donc, Dologuélé ayeke zo so lo sara nzoni école. Tongaso mbi Fidèle Ngouandjika mbi sara nzoni école. Tongaso Martin Ziguélé asara nzoni école. Tongana so Faustin Archange Touadéra asara nzoni école. Tongaso ita ti e, Maître Nicolas Tiangaye asara nzoni école. Et puis ambeni agénération so aga na poko ti e ayeke tongana aZingas, Aurélien Simplice, azo tongana Gonda, Cyriaque Gonda, akete amolenge ti poko ti e ayeke tongana aDoubane, na Jean-Serge Bokassa, Nguendet so lo yeke lani 2 semaines chef ti transition, lo assurer intérim en attendant titene awara mbeni fini gbia ti kodro. Et puis ayeke tongana amolenge ti ya ti e Mboli Gumba so, Mboli Gumba asara nzoni école, ngangu école. Et voilà, mingi ti azo so aconstituer arène politique ti République centrafricaine na ndembe so mbi yeke tene tënë so. Parce que ala so giriri, ala sara ngangu kua ti politique mingi si ala yeke na ya ti opposition so e hinga ala, ambeni mingi ayeke azo ti génération ti 1945 jusqu'à 1950, 51, ti gue jusqu'à 53, 54. Ni laa. Tongana mbi kiri na poko kete titene mbi yoro ambeni azo daa, ayeke tongana Abendunga so ala du ala aussi entre 1952 jusqu'à 1955, na zo tongana Angre Kata so ayeke zo ti hingango ngangu mbeti. Ala so mbi tene ala zo ti hingango ngangu mbeti so, ayeke ala so asara CP1 jusqu'à ague awara CPE, awara BEPC, awara BE, ague awara baccalauréat scientifique ou littéraire, ague na université, ambeni asara polytechnique, ambeni asara université normale, ambeni asara médecine. Voilà, ala yeke na adiplôme ti troisième cycle ou kete ni ayeke bac plus 5. Ala so laa mbi tene, tongana mbi de iri ti ala si mbi tene ala yeke zo ti hingango ngangu mbeti so, ayeke ala laa mbi de iri ti ala so. Ti ambeni so mbi za tënë ti ngangu mbeti daa ape so, ala sara kota école mingi ape, mais ala sara école ti l'école de la vie. Et so asara si ala ga aussi, en quelque sorte, des animaux politiques. Pas au sens péjoratif, hein, c'est des tribun, ala so ala yeke tene tënë ngangu ti convaincre azo. Mais mbi tene tënë so mingi na ndö ti Dologuélé ndali ti nyen, parce que Dologuélé laa na ya ti agénération so kue so, titene mbi de iri ti lo Ngre Kata ape, Dologuélé laa na agénération ti azo so aujourd'hui ala yeke na pouvoir, et puis ala yeke angangu zo ti politique, lo laa lo zi le ni kozo. Na so lani, tongana lo hunzi kua ti école awe, lo sara kua na ya ti ambeni angangu institution, et puis aremarqué lo, amu lo tongana ministre ti finance dans les années 98, 99, et puis après lo ga, pardon, 99 ape, 78, 79, et puis lo yeke ministre ti finance, et puis lo ga premier ministre, chef du gouvernement, na âge so lo to ti si ka 45 ans ape. Donc ayeke molenge so lo hinga mbeti. Mais azo agirisa lo après 17 ans d'absence ou 18 ans sur l'échiquier politique, si lo ga titene lo zi iri ti parti ti lo URCA, si lo ga ti li na ya ti vraie politique ni, si lo gue lo sara élection, lo sigi premier na premier tour ti élection ti retour à l'ordre constitutionnel na mars, mbi pense décembre 2016. Donc lo laa lo yeke lani parmi les premiers ti génération ti 55, 60 so lo ga ministre ti finance, premier ministre. Lani e azo so e baa tongaso be ti e anzere, e wara courage, e wara admiration. Hein, parce que génération ti e laa acommencé ti remplacer azo tongana aKolingba, azo tongana aPatassé, azo tongana aDacko, aNgoumba, acommencé na lo. Fade professeur Ngere Kata, mbi gbo gere ti lo, si e kiri na poko tënë ti ngu ota, hein, parce que adu lo na entre 53, 54, fade lo aussi lani déjà na pouvoir ti Kolingba so ahunzi na 92, lo yeke déjà lani na rang et prérogative ti ministre. Lo kue lo yeke na ya ni, mais lo girisa, e hinga place ti lo encore ape. Et puis passage ti lo mingi, e azo so e yeke encore étudiant. Si e hinga e tene non, baa ngere kata so lani lo yeke tongana grand ti e na ya ti ambeni na lycée des Rapides, ala na Touadéra, mais lo ga lo kozo, lo wara lo bac 2 ou 3 ans avant Touadéra. Lo hinga mbi ti ngangu mingi, lo gue lo manda mbeni mbi, lo kiri, et puis lo li na ya ti gouvernement na temps ti Kolingba. Mais après lo girisa. Lo oko laa lo hinga nda ti so lo girisa so, et puis li ti e agirisa na lo. Bango lo laa e baa lo ma tënë ti lo gi na moment so Djotodia amu pouvoir, aye ti mu pouvoir si ala commencé na ambeni akete atractation. Mbi ye si na 2016 lo yeke lo za iri ti lo titene lo degaba. Na poko ti Dologuélé so lo éclaireur en tant que premier ministre, chef de gouvernement, zo so aga na poko ti lo ayeke Martin Ziguélé. Même âge. Ala so kue so mo baa ala so yeke même âge. Ala yeke apetit frère ti mbi. Même âge. Ziguélé aga dans les années 2000, lo ga premier ministre. Lo ke lo sara kua pendere. Mbi ye si Bozizé aga asara sioni coup d'État, a abrégé pouvoir ti lo. Mais tongana Bozizé a abrégé pouvoir ti lo awe, mbeni azo ayeke so le ti ala asigi, ala yeke azo ti hingango mbeti ti mbage ti ndia. Tongana ita ti e Nicolas Tiangaye, même génération, 56, 57. Tiangaye, e ga ti baa Tiangaye ge. Tiangaye aga li na ya ti politique so si lo mu poko ti Bozizé ti valider coup d'État ti Bozizé, lo na Ngumba, Ngumba aga premier ministre, lo en tant que homme de droit, président ti Ligue ti droits de l'homme, lo ga ti lo président ti parlement, parlement ti transition. Na transition ti Bozizé lani so acommence na 2003 jusqu'à na fin 2004, e li na ya ti 2005 jusqu'à titene e gue na élection. Et puis na mois ti juin laa si Bozizé ali asara gouvernement ti retour à l'ordre constitutionnel. Donc azo so a accompagner Bozizé titene a valider élection ti lo ayeke Ngumba, hein? Et puis ayeke zo tongana Tiangaye so. Baa na ndo so laa Tiangaye a commencé ngangu politique. Mais bien avant, lo yeke avocat ti Bokassa, si je me trompe pas. Déjà, na moment so si agbo Bokassa titene a juger lo so, hein, lo yeke déjà avocat ti Bokassa ndo so. Azo ahinga lo ngangu mingi na tënë ti kua ti avocat ti lo so lo yeke ngangu molenge so le ti lo ahon ngangu ti défendre azo. Il pouvait même être l'avocat du diable. Ah là là. Bon, mbi tene tongaso ndali ti nyen? Mbi yeke tene opposition na République centrafricaine so a iri atene opposition démocratique atene gi na nyanga. Nyanga senge senge, opposition ayeke ape. Azo so kue si asara opposition, y compris mbi so mbi sara kete lani na 1998, ndali ti so mbi gue ti degaba contre Patassé so, e so kue so gi a-opposition ti nzara, gi opposition ti kota be ti nginza. E yeke sara opposition titene e aider kodro ni, c'est-à-dire gouvernement so ayeke na place, na ambeni aprojet ou na ambeni atënë ti contre-pouvoir ayeke ape. Même na niveau ti assemblée, adéputé ti azo ti opposition ni, ala ne ape. Ala yeke gi azo so atene gi oui, oui, oui na gbia so ayeke na place. Ambeni ayeke so ala yeke ke yanga ti parti ti ala ni ti mu parti, poko ti parti ti gbia ti kodro, jusqu'à e wara mbeni verbe kudufare so ague jusqu'à na ya ti monde entier, ayeke na ya ti dictionnaire, à partir ti kudufara so lo kpe parti ti lo, lo gue na poko ti mbeni parti, avolo vongo titene parti so laa ayeke na pouvoir so ayeke MLPC titene lo wara majorité na assemblée. Et puis tongaso gbia ti kodro ni apeut titene asara kua ti lo na lege ni. Hein? Ala baa, donc, germe, microbe wala virus ti escroquerie politique na virus ti corruption active politique ali na ya ti e depuis na retour à l'ordre constitutionnel ti 1992-93. Parce que na temps ti Kolingba lani ayeke gi parti unique. Mo ngba ti gbo li ti mo ngbii ti mo kodro ni wa. Zo kue adoit ti gue gi na ya ti parti unique. Même mbeni zo so mbi de iri ti lo gi ape, ayeke Laurent Gomina Pampali. So, un pied dans la majorité, un pied dans l'opposition. Lo aussi, lo yeke lani na tere ti Kolingba, ya ti parti unique so. Lo ye gi parti unique. Mais l'heure so retour à l'ordre constitutionnel aga si démocratie aga na temps ti bol awe, lo baa mbeni lumière subite. Fadeso lo quitté RDC titene fadeso lo li fadeso na ya ti majorité contre RDC. Et e baa aussi cheminement ti lo, parfois lo yeke na ya ti majorité, parfois lo yeke na ya ti opposition, ndali ti profit tongana ye so kue so. C'est vrai, mo sara politique titene mo ga ti accompagner gi zo ape. Mo sara politique ti te poko ni. Et puis rôle ti achef ti parti politique ou ti parti politique ayeke titene ala arracher pouvoir na lege ti urne. Mais tongana mbeni zo aga président awe, si lo yeke na majorité ti lo, azo so aye ti mu poko ti lo, ala définir tere ti ala clair, ala mu poko ti lo awe. Azo so aye ti ngba na ya ti opposition, il faut ala ngba aussi na ya ti opposition, ala définir tere ti ala clair titene ague na ni ngbii jusqu'à mandat ni ahunzi. Mais tongana zo amu gi, lo gagné awe, si azo kue amu poko ti lo, ambeni so ayeke na ya ti opposition, ala ku ala ku gba, allez, avo ala gi facilement. Ayeke handa ala na nginza. Hein? Allez, ala girisa amilitant ti ala awe. Ala girisa même obédience politique ti ala. Je m'explique. C'est-à-dire que tongana mbeni parti so lo yeke MLPC, lo yeke parti socialiste, a inscrire lo, a reconnaître lo na ya ti Internationale socialiste. Mais mo gue ti baa ande ambeni azo so ayeke na parti ti ala ayeke libéral. C'est-à-dire so ala yeke taa en opposition directement avec le socialiste. Ala so ala ga encore ti mu poko ti MLPC. Alors que MLPC ayeke d'obédience socialiste, ala yeke capitaliste, ala mu poko ti ala. Ou zo so ayeke d'obédience socialiste, si lo yeke na ya ti opposition, lo gue ti mu poko ti zo so ayeke na pouvoir d'obédience capitaliste. Non. Du jamais vu. Donc ala wani so ala yeke na ya ti parti so, ala hinga obédience ti ala ape. Ala hinga ye so ala yeke gi pepe. Wala mo yeke socialiste, wala mo yeke social-démocrate, wala mo yeke communiste, hein? En bref, wala mo yeke zo ti gauche ou mo yeke zo ti droite. C'est ça. Hein? Bon, acentriste ayeke ala so ala yeke jouer à l'équilibrisme. Ni laa mbi tene e mu repère ni na vote ti élection so si ti 92-93. Mais na élection ti 92-93, zo so ayeke na pouvoir ayeke Kolingba. Lo yeke na parti oko. Lo ga na multipartisme awe. Fadeso gba ti azo ala tene ala na ya ti opposition. Parce que Kolingba ayeke d'obédience libérale. Parti ti RDC ayeke libéral. Ala yeke acapitaliste. Ala laa ala yeke traité na Taïwan capitaliste. Chine communiste ake ala. Ala ma, parti ti MLPC ayeke parti socialiste. Hein? E ma bien. Tongana Mitterrand amu pouvoir awe, Mitterrand ayeke socialiste. Mitterrand aye tënë ti kolingba ape. Donc Mitterrand adoit titene afinir na kolingba, lo gi socialiste ti za. Bon, azo so ayeke mingi socialiste na contre pouvoir capitaliste ti kolingba ayeke MLPC. Ayeke Ngumba. Ala ma, MLPC, Ngumba. Akota aparti lani laa. Ambeni aparti nde na tere ni ayeke ape. Gi ala so laa. Ala tene ala yeke ma tere titene ala za gi mbeni zo oko, soit Ngumba, soit Patassé, soit ayeke na MLPC, titene ala gue contre kolingba, ala gagner lo rapidement. Gi na premier tour, ape fa titene agagner lo. Mais ague ngbii l'heure so ala wara tere kue awe, tënë ti mara aga. Oh, azo ti kolingba ayeke azo ti yanga ti ngu, ala na agbanziri aye ti kpa gi tere. Oh, angbaka kue ayeke à peu près gi tongana kolingba, ala yeke zo ti yanga ti ngu. So ayeke parti Messan lani laa. Mais parti Messan lani afragiliser ngangu. Donc azo ti MLPC ala bongbi tere ti ala ngbii tout. AMandaba, a-Angoua, aMazet, aKossibale, gba ti ala, iri ti ala mbi yeke de so. Mete, Yapende, Zakaria. Aténor ni laa. Parti ti aBanda. Ala ma tere ngbii atene bon, e yeke choisir gi Patassé. Alors que na kota réunion so ala sara kue, atene zo so apeut titene akinda kolingba ayeke du ande fade Ngumba. Fade Ngumba laa ayeke gue. Mais mbeni réunion aga ge ngbii, amu Ngumba na aMessan na aRDC, aza ala ya ti même bloc. Fadeso ala sigi na Patassé awe, zo kue amu gi poko ti Patassé. Mais ala gue ague so, ala gagner kolingba na premier tour ape. Ala gue deuxième tour ayeke. Fadeso deuxième tour ayeke entre deux candidats ti socialiste. Ala baa. Hein? Ala baa. Anzere ape. Deux candidats so d'obédience socialiste. MLPC et FPP. Fade atene FPP ayeke extrême gauche. Ala gue na deuxième tour, Patassé ague agagner. Patassé agagner awe. C'est bien. RDC ali na ya ti opposition. Ngumba ali na ya ti opposition. Messan double face. Gauche à droite, e hinga position ti ala mbirimbiri ape. Mais e gue ngbii tongana e si na 1998. 1998 so e doit ti gue na élection. E azo so kue e yeke opposant parce que mbi yeke candidat. E azo so kue e yeke na ya ti opposition. E bongbi tere ti e na poko ti Kolingba. Et puis iri ti dénomination ni so ayeke UFAP. UFAP. Union des forces acquises, je sais pas, pour quelque chose comme ça. E ma tere. E tene e so e yeke gue ande contre Patassé na 1999 so, il faut e ma tere titene e gi mbeni zo oko ti opposition laa si ague atiri na Patassé titene akinda Patassé. Fadeso e so kue na ya ti opposition so, fade e yeke wara majorité na assemblée. Comme e kue e bongbi place oko awe, e wara majorité na ya ti assemblée, fade e yeke diriger kodro ni. Mais l'heure so tongana e ma tere kue e gue awe so, ambeni ague nde, aMessan ague nde, RDC ague nde, FPP ague nde. E a-indépendant so, e yeke ti e gi akete atilapia na milieu ti ala. E nguru ti ma tënë gbagba gbagba gbagba. Mbi asi na moment ni, zo so aza candidature lo, e ti ma na radio lo so lo za e ta ah. Mais tongana ala yeke awe so, e kue e gue za candidature ti e. Mais tongana e gue za candidature ti e kue, Ya ti avote ni aga kete kete kete. MLPC avec le Grand Nord lo gue ti gagner. Parce que e fâ ya ti vote ti e kete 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 kete. Mais ti MLPC angba kota. Mais tongana e gue awe, e yeke na encore mbeni chance titene e mu pouvoir ni. Parce que e doit ti gue na deuxième tour. Patassé 48%, mbi tene na ala ni awe. Kolingba 22%. Bon, atanga ti aye so gi a 0%, 0%, 0%. Zo oko so asigi na le ti lo quand même ayeke poussière, 4%. E kiri e ma tere tene comme deuxième tour ayeke daa so, ayeke daa ande Kolingba contre Patassé. E gue na ndo ti Dacko. E ma tere ngbi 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 ngbi, tout so, oh. Mo so, est-ce que mo yeda? Désordre alondo gi awe. Mbi so, mbi yeke ti mbi gbaya. So Massi laa, mbi yeke ti mbi gbaya. Fade mbi gue ti tene na azo ti mbi titene akiri ague avoter gi Kolingba. Oh. So Kolingba abuba kodro mingi. Ah! Mbeni so alondo ndo so lakue atene, ah, ah. Ni so ni yeke PSD so, ni peut ti mu ti ni poko ti Kolingba pepe. Mbeni so atene iri ti ni ayeke PUN, Jean-Paul Mandaba. Jean-Paul, non, Jean, mbeni premier ministre so, Jean-Luc Mandaba. Mbi tene Jean, non, Jean-Luc Mandaba pe, Jean-Luc Mandaba, MLPC. Jean-Paul Goupandé. So taa Kolingba laa afabriqué lo ngbii so. Jean-Paul Goupandé atene non. Ni laa ni yeke homme de situation. Na 2%, il faut e za Kolingba, aza gi ni contre Patassé. Hey! Ngbii e ti baa so amu gba ti nginza. Aga corrompre ye awe. Mo baa ya opposant so e ne ape. Déjà lani ka so virus ni corrompre e. E atilapia so e yeke ti na ngangu ape, e yeke na 5 millions ti ni e gue za kâ so. Mais ayo 50 millions so. Oh! Ala tiri ti ala kâ, e wara ti nginza e te. Mo baa zo asara rang ti gbigbirungo nginza. Atene bon, deuxième tour ayeke ape, e za nga gi Patassé ni agagné o. Ah ouais, acompter bulletin ti Ngaoundéré ndo so, pa, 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 pa. Patassé aga gagnant. UFAP ni so, zéro. Zéro. Patassé agagnant so. Ah. Ala nguru ngbii. Angu-Pande o, azo o, azo o, nguru ngbii ti li na ya ti agouvernement, hein? Mo yeke ma ADP, hein? Na azo so ti yoro aministre ti ala kâ, ala so lani atene ala yeke na ya ti opposition so. Gi ti gue ti gi gi nginza ti te. Mais ti pensengo na bureau ti ala, na base ti ala, et puis na idéologie politique so, ayeke daa ape, ayeke gi prostitution politique laa ala hinga. Mbi yeke tene awe. Mbi gi yanga ti zo oko ape, mbi yeke tene yeke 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 ti jusqu'à laso. Ayeke tongaso awe. Hein? Mbi sauter ndö ti régime ti Bozizé parce que ti Bozizé lani so, bon, jusqu'à 2011 so ayeke gi monocolore. Azo ti MLPC mingi aga na ya ti KNK. Mingi. MLPC afragilisé. Mingi. Azo ti RDC. Ala so mara ti ala lani ayeke tongana ti a-ita ti e ti mbange ti yanga ti ngu kâ ape so, ala tene oh, parti ti afamille ti e asigi awe so. Ala quitté tout. Ala ga na ya ti KNK. Ambeni so si ala gi manière gba titene amolenge ala kua so, amolenge ti a-opposant, ala opposant so, ala changer iri ti ala, aza fio na yanga ni ou feye na yanga ni. Aga tongana zinga fio ou aga tongana iri ni so tongaso. Titene quand même ala wara place. Ambeni so ayeke na ya ti RDC ngangu, ala trahir parti ti ala. Ndali ti 5 millions ou ndali ti nyen, ti kiri ti ga ti mu poko ti KNK. Et puis même encore ala gue na ya ti KNK ni awe. Ala gue encore ala créer mbeni parti so ayeke, ala mu gi iri ti ngbele parti ti ala awe, aza mbeni na yanga ni ou parti X rénové. Non. Et pourtant ala so ayeke ajeune. Zo so mbi tere lo so mbi yeke tene vene pepe. Tongana a-ita ti mbi Zingas, tongana a-ita ti mbi Ngende, tongana a-ita ti mbi so iri ti ala Pampali, ala yeke na ya ti RDC lani ngangu ngangu ngangu, ala laa yeke achien méchant ti Rassemblement Démocratique Centrafricain, na aNgrekata, ala so tout so, ala changer veste. Ala changer veste tout. Parce que ndali ti nyen? Ti intérêt personnel. Parce que azo so ayeke na ndö ti pouvoir ni so, ala yeke na ndö ti pouvoir personnel. Et donc azo ti opposition so, ala to 5 ans aku mingi so, fade ya ti ala ague ngbi ti gbo bio ti poko ti ala. Allez, ala li na ya ti mangeoire ti gue na ni. Mo baa. Bozizé ahon. Djotodia aga balayer e kue. Mais tongana Djotodia abalayer e so, azo so ayeke na poko ti Bozizé ngangu ngangu, nyen kiri so, ala mu poko ti Djotodia. Ala mu poko Djotodia. Hein? Angende asara défilé, hein? Asara apologie ti Djotodia, hein? Ti gue ti ga président ti parlement ti transition, hein? Jusqu'à propulser lo ti ga président, chef d'État de transition pour 2 semaines. Et puis na ndö ni lo profiter ti gi ti wara pension ti achef d'État. Hein, vous voyez? Hein? Mo ga ti ma a-ita ti Ngon Baba, hein? So lo yeke ngangu zo ti MLPC, hein? Tongana MLPC ati awe, bon, lo hinga lo tene ati awe so, lege ti warango ye ti lo ti tengo ni ayo. Hein? Lo sigi na parti ti lo PAD. Hein? So ayeke lege ni laa, lo sigi na parti ti lo. Mais parti ti lo ayeke na ya ti majorité ti KNK. Hein? Bozizé ayeke baa lo gi na son ni le. Mais lo yeke gi na poko ti KNK jusqu'à na 2012, puissant ministre. Puissant ministre. Ministre de la Justice, ministre de quoi, ministre de ci par là, Affaires étrangères. Hein? Mais tongana Ngol Baba aga awe so, mbi tene Ngol Baba. Tongana Djotodia aga awe so, ben, lo ke kufa Bozizé laa aga amu na lo kobe ti tapin. Hein? Mo baa ala ka na Ledger Plaza ti sara allégeance tongaso, mbi ti mbi na Ledger Plaza si lo ga lo wara mbi ka e bara tere si azo ayeke tene atene na ndö ni kirikiri so. Mo baa ala ka. Ala so laa angba so mbi girisa iri ti Ngol Baba parce que e na ala kue même génération, 1956. C'est ça. Mbi tene so na sioni tënë pepe. Ala yeke na ndö ti akota institution mingi. Mbi kpe kota kua so ala yeke sara. Mais histoire ti kodro laa e yeke tene. Et puis tene so mbi kue mbi yeke daa. Mbi so mbi yeke opposant lani na temps ti régime ti Patassé, mbi zia iri ti mbi ti ga président contre lo. Hein? Mbi kue acorrompre mbi. E na ala laa. E tene tënë ni, ni laa mbi yeke tene so. Mo so tongana mo yeke d'accord ape, mais mo ga mo sara live ou mo iri mbi na mo e gue na Radio Centrafrique, na Radio Ndeke Luka, e pika patara, azo ama. Si fadeso na le 30, si fadeso na le 27 décembre 2015. Mo yeke bata comment visage ti opposition, opposition hypocrite, opposition de traîtrise, opposition ti tengo e. Lani e gue na élection so, Samba Panza laa ayeke gbia ti kodro ni. Mais lo yeke candidat ape. Donc e so kue e ga so, opposant ayeke na milieu ti e ape. Li ti e 30, e ga titene na parmi e so mbeni oko aga président ti nouvelle république so Forum de Bangui adu ni. na constitution ti 30 mars 2016. E doit ti ga président ni. Est-ce que opposant ake? Opposant ake ape. Touadéra ayeke opposant ti MLPC ape, si MLPC ayeke ti Ziguélé ape, si Ziguélé ayeke opposant ti Touadéra ape. Mais mbeni embryon ni ayeke daa. So quand même Touadéra ayeke vice-président ti KNK. Et puis Ziguélé ayeke président ti MLPC. Hein? KNK laa si asara coup d'état na MLPC si azi Ziguélé na ndö ti mbata. Hein? Mais mbeni rivalité ayeke entre, il faut mbi tene, entre Dologuélé na Ziguélé. Parce que Ziguélé laa aga aremplacer Dologuélé de manière rocambolesque. Tënë so ason Dologuélé ngangu. Et puis mbeni inimité ayeke entre ala so ayeke visible ape. Mais e so e yeke na ya ti ngia ni so, e hinga ti e ni, ya ngbere ngba ti temps ti girisa so e hinga histoire ni so, e hinga ti e. Mais amolenge so aga lani ti voter si ala yeke na 18 ans ti gue na 30 ans so, ala hinga ti ala histoire ni so ape. Parce que na moment so si Ziguélé ayeke remplacer Dologuélé, ala so kue si laso ala yeke na 30 ans, 35 ans, ala yeke gi na 2 ans, 3 ans, donc ala hinga ape. Mais e so e hinga, e bata ni na ya ti e. Mais azo aga li ti 30 awe. Mais ka tongana Dologuélé asigi premier na premier tour, Touadéra asigi deuxième, Kolingba asigi troisième. Na ndö so ngonzo ayeke. Ambeni apenser na ya ti ala kâ atene ala doit ti sigi deuxième. Ambeni apenser na ya ti ala atene ala doit ti sigi premier. Touadéra fade lo doit sigi deuxième ape, parce que ala penser que lo yeke outsider, lo peut fade ti duti na ya ti ngia ni ape. Mais comme le ti lo asigi daa na seconde position na poko ti Dologuélé, ayeke gi ala use laa si ala gue ande na deuxième tour. Na ndo so fade e yeke baa opposition na majorité akomanse ti dessiner awe. E hinga zo so lo yeke ga président ape. Parce que tongana zo so aga président, lo laa lo yeke ga na majorité, et puis zo so a échoué, lo laa lo yeke na ya ti opposition. Si tongana fade ayeke Dologuélé laa si agagné élection, fade mbi pense mingi ti azo so amu poko ti Touadéra, ambeni ayeke ngba na ya ti opposition, et puis ambeni ti tengo akobe, ti atraîtrise, fade ayeke mu poko ti Dologuélé. Mais si tongana Touadéra laa ayeke ga président, fade azo so kue amu poko ti lo so, ala yeke kale na poko ti lo. Et puis ambeni azo so amu poko ti Dologuélé lani, ala gue nga gbaa, ala yeke quitté poko ti lo ti ga ti gi kobe ti te. Nyen laa e baa nyen? Mais tongana Touadéra asigi premier awe, parce que gba ti e, e mu poko ti lo awe. E wala e mu poko ti lo daa. Lo, mbeni candidat so Barkès. Lo mbeni candidat so Ngrekata, Ngwandika, Douban. Douban amu poko ti lo. Chemin de l'Espérance, Meckassoua amu poko ti lo. GKZ amu poko ti lo. Dimassé amu poko ti Touadéra. Ministre ti communication so si lo yeke président ti ANC so, iri ti lo agirisa mbi ndo so, lo lani ministre communication, iri ti parti ti lo ayeke parti ANC. Lo mu poko ti Touadéra. Cyriaque Gonda, lo nguru na mbage ti Dologuélé kâ gba, lo ga lo mu poko ti Touadéra. Ala mu na lo nginza kâ lo te. Mais lo baa ayeke mbirimbiri ape, lo ga lo mu poko ti Touadéra. Atsangaï amu poko ti Touadéra. Agba ti azo so mbi di iri ti ala ge amu poko ti Touadéra. Azo tongana Nguendet amu poko ti Touadéra. Zo wa la amu poko ti Touadéra ape zo wa? Gi zo oko laa amu poko ti Dologuélé. na deuxième tour ayeke fade Kolingba. Laa lo luti na pokolo kâ. Parce que ala kue ayeke d'obédience capitaliste. Touadéra gagné awe. Azo so kue mbi dere ti ala ge, aténor ni ayeke Ziguélé, ayeke Tiangaye, ayeke Doubane, ayeke Meckassoua, ayeke Gonda, ayeke Nguendet, ayeke Zingas ti Kélémba. Ala so kue ayeke na poko ti Touadéra. E former gouvernement. E gue na ni. Ala ngba gi na poko ti Touadéra ti warango ye, ti tengo ni. Et puis mingi ni, peut-être que honnêtement na ya ti ala, ala so angba jusqu'à laso, ambeni angba ndali ti tengo ye, mais ambeni angba na conviction. Mais tongana e gue ngbii, titene aza adéputé, avoté adéputé na ndo so ti votengo abureau ti Assemblée nationale. Hein? Meckassoua ayeke candidat. Ziguélé ayeke candidat. Gi iri ti ala use so mbi de awe. Azo so ayeke na ya ti majorité laa. Ala peut ti ma gi tere ti ala atene bon, e yeke na ya ti majorité. E ma tere ti e, mbeni oko ague. Mais ye ni ayeke ngangu awe. Mbi laa mbi sara kua ti so a iri atene intermédiaire. Le sale boulot. Fade mbi yeke gue ti baa Ziguélé. Lo wani laa lo iri mbi titene mbi gue mbi baa lo si mbi peut titene mbi baa na Touadéra e influencer azo so si ayeke na mbage ti e, a-indépendant, fatiste, et puis na azo ti MCU, titene ala porter voix ti lo na ndö ti Ziguélé titene lo ga président ti Assemblée. Mbi gue na ndö ti lo à son appel. Mbi gue mbi si mbi tene bon, za une semaine, e baa ni. Tene na président, e sara tour, anyen, tout ça là. C'était lui qui devait être le président de l'Assemblée nationale, Ziguélé. Parce que lo apporter kota voix mingi na Touadéra. Azo ti Ouham-Pendé ala hu ngangu. Hein? Mot d'ordre so lo mu so ayeke ngangu. C'est grâce na ni, je peux le dire, si Touadéra a gagné Dologuélé. Et puis grâce na e, grâce na akete avoix ti e so kue laa e sara. Mais lo yeke poids lourd. Jean-Serge Bokassa, poids lourd aussi. Lo sigi quatrième. E na ala so kue ensemble na poko ti ita ti Touadéra. Hein? Mais asara enquête ti baa ti Ziguélé wala si est-ce que lo yeke na chance? Non. Mbi kiri mbi gue mbi tene na lo, mbi tene lo ah, vice-doyen. Mbi laa mbi yeke doyen, vice-doyen, mo na chance titene mo gagner élection ni so ape. Il faut mo za candidature mo ape. Tënë ni laa mbi tene na mo so. Parce que ayeke mo laa ayeke choisir mo ande ape. E baa député ni kue mingi so ayeke anouveau ni so atene oh, tënë ti Seleka ayeke na li ti mo mingi, avene so adu na iri ti mo, Phare 11, tout ça là, ala ye ti ala titene ala mu mo mo ga président ti Assemblée ape. Ayeke kpale awe. Mo Ziguélé, mo iri wali ti mo, mo ga mo tene mbi o. Mais so fade ni yeke expliquer na base tongana comment ni yeke position ti devant ti base tongana. Mo yeke zo ti majorité. Tene bon, mo kanga be ti mo, mo ke yanga ti mbi, mo gue za iri ti mo. Parce que lani e sigi na ya ti conflit so ala nguru ndö ni atene ayeke conflit ti achrétien na aarabe, na amusulman, pardon. Ni laa. Mais tongana président Touadéra lo yeke chrétien, constitution a imposer na lo premier ministre ape. Amu na lo libre choix ti mu ministre lo, même si lo yeke na majorité à l'Assemblée ou pas, constitution amu na lo libre choix. Lo yeke chrétien, lo do tere ti lo, et c'est normal. Lo mu compagnon ti lo ti lutte, Sarandji, so ayeke chrétien. Mais fade e gue ti mu encore mbeni chrétien ti za lo président ti Assemblée, ayeke ngangu. Ni laa. Choix ti e asara ngbii, ague ati na ndö ti Meckassoua. Ti ndö ti Meckassoua. Meckassoua airi mbi ape. Mbi laa mbi convaincre gbia ti kodro, mbi tene non. Azo use déjà, mbeni ayeke, mo yeke chrétien, mbeni so ayeke chrétien awe. Il faut e gi quand même mbeni zo so lo porter iri ti amusulman na ya ti so, parce que amusulman abaa pasi mingi. Achrétien abaa pasi mingi aussi, mais ala yeke déjà use awe. Mbeni so nde alondo aga ambassadeur ti France na ambassadeur ti CEEAC. Lo ngba na Bangui ti CEEAC so. Aga baa mbi na yanga ti da ti mbi, anyon vin ti mbi na Bao. Atene mbi oh non. Président laa ayeke koli, premier ministre akoli, il faut e mu président ti assemblée ni wali. Ala de iri ti Béatrice Epaille. Mbi tene ah, tënë so ayeke ngangu. Mais Béatrice Epaille ayeke ngangu wali mingi, fade lo ngba ye ti lo gi na kua ti assemblée lo ti député de la nation. E hinga nzoni lege so lo peut ti wara ande ape. Mais il faut e gi mbeni musulman. Baa na ndo so laa, mbi gue mbi baa Meckassoua, mbi tene tënë na Meckassoua awe. Mbi kiri mbi ga, mbi mettre Meckassoua en relation avec Touadéra. Fadeso si e tene tënë na adéputé ti majorité, et puis na afatiste, adéputé indépendant, e tene tënë na ala kue. Si fadeso mbi na Piri, ministre Piri, na DG ti douane, Inamo, e na Zingas, si e animer soirée électorale ti Meckassoua na bar L'Équateur. So lo iri adéputé tout, tout, tout. Mbeni wali ti RDC oko lo yeke député ti KNK. Lo ke gba. Lo wara kete banco. Yanga ti lo akanga. Ndo so laa si fade na ndade ti vote ni, Meckassoua akiri airi ala na mbeni ndo nduru na tere ti assemblée, ala gue anyon, ala wara kete enveloppe. Laa si ague titene ala élire Meckassoua. Voilà. Mais Ngonzo agbo Ziguélé. Mais lo sigi na ya ti majorité ape. Ngonzo so aga kota Ngonzo. Mais Tiangaye ayeke na ya ti majorité. Tiangaye ayeke na député. Député ti lo ayeke na ya ti majorité. Député ti lo ayeke ministre Gourna Zacko ti ya ti parti ti CRPS. C'est ça. Amu nzoni poste na ala parce que Gourna Zacko ayeke kota zo ti ngangu mbeti na ndö ti télécommunication. Lo yeke docteur. Lo yeke zo so lo hinga ye mingi na ndö ti télécommunication. E na lo e sara kua. Lo hinga ye mingi na ndö ti télécommunication. Mais amu na lo poste ti télécommunication so amu ni na CRPS na Tiangaye. C'est un poste juteux. Juteux so ayeke titene wala mo gue mo ndi nginza ape. Non. Mais mo peut ti wara mbeni nginza officiellement, mais ayeke officiellement ti couvrir ye so apeut ti duti une sorte d'escroquerie. Tiangaye était bien. Ala mu ART, amu na Tiangaye. Ala ma mbi bien. Ala ma mbi bien. Lo laa, tongana lo yeke na ya ti majorité awe, comme lo yeke avocat, lo ga baa mo tene avocat ti État. Parce que ART ayeke ye ti État. Tongana ART ayeke na problème, avocat ti État laa adoit ti sara kua daa. Avocat ti État ayeke bison. Avocat ti État adoit ti duti tongana Kembe mbeni, voilà, Moussa Kembe. So ayeke avocat ti l'État. Mais aga titene asara mbeni, atene bon, ART ayeke na mbeni kete problème na opérateur ti télécom. Bon, fade ayeke mu avocat ti ART Ayeke Tiangaye. Ngbele avocat ni so ague me ala awe. Amu Tiangaye lo ga avocat ti ART. Et donc, fadeso mission ti ART mingi na mbage ti Abidjan ou Sénégal, parce que siège ti Mouv' ayeke kâ na Afrique de l'Ouest, hein. Et on a fait un contrat juteux, hein, entre 4 millions et 5 500 000 par mois. Hein? Mbeti ni ayeke awe. Hein? Tongana ala ga fade gango na dialogue so, ka ala ma songo ni. Mbeti ni ayeke. Hein? Mo yeke avocat, hein, ti ART par rapport na mbeni opérateur so ala yeke na problème ti ita financement wala ala sara na lege ni ape. Mais ART ayeke na service juridique. Hein? ART laa ayeke gendarme ti a-ita télécommunication. ART abesoin ti mu avocat si ague ndali ti tënë ti ita recouvrement ou atënë ti ambeni acontentieux ou atënë ti ambeni alicence so apayer na lege ni ape. Et puis avocat ni ayeke zo, ayeke maître Tiangaye. 5 millions par mois. C'est-à-dire 4 millions ti honoraire lo, parfois voyage ayeke payé na lo, hein, au lieu ti tene asara ni na tribunal ti ge. Non, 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 ayeke sara kâ na tribunal, kâ na Abidjan ou na Sénégal. Et puis, il a 5 millions par mois. C'est-à-dire qu'il gagne mieux que le président de la République. Lo gagne même lo hon DG ti société ni. Alors que l'ART est dans des problèmes. Même au jour d'aujourd'hui, ala yeke na arriéré de salaire. Mais lui, tranquillement, il avait ses 5 millions. Hein? Mbi arrondir là, c'est 4 800 900 et quelques mille. 5 millions par mois. L'avocat de l'ART, l'avocat d'une structure de l'État, sort en liquide comme ça. 5 millions. Hein? Mais l'heure so adécouvrir poto rose ni awe. Et voilà. On dit non, on arrête le contrat. Oui, il discute, il dit que non, c'est un contrat juridique. Mais awara fai ni azi awe. Et là, il sort de l'opposition, hein. Il sort de la majorité. Lo na ya ti majorité encore ape. Voilà. Lo ga ti sigi, lo tene bon, député ti ni o. Ni kue ni sigi député, atene non. Ni peut ti sigi ape, ni yeke député de la nation, ni peut ti tene ni quitter assemblée ou nyen ape. Député ni angba achanger obédience ti lo, lo ga MCU. C'est ça. Et vous voyez la mentalité. C'est ça. Nguendet aussi, de la majorité. Lo tokua ministre ti lo kâ, ministre ti lo ayeke lani na ministre du travail ou ministre chargé du secrétariat général du gouvernement. Hein? Mbi tongana ala baa élection aga nduru awe, si ala baa ye ni ayeke mbirimbiri ape. Nous on sort. Ala pensé atene président Touadéra ayeke échoué. Eh ben voilà, ils sortent de l'opposition. Anda ni ayeke kue mbi yeke sigi ni ape. Mbi sigi na mbeni live nde titene ala ma. Hein? Nguendet claque la porte. Hein? Et Tiangaye claque la porte parce qu'il n'a plus ses 5 millions. Meckassoua va être déchu de son poste de président de l'Assemblée, déchu par le KNK, qui était dans la majorité. Le KNK là, dans la majorité. Hein? Beya Bertin, na ambeni azo ti KNK, na Beya Bertin, Genebem, Vele Fayemindi, ala yeke discuter poste ti ministre. Hein? Hein? Tongana abaa regard bien na mbage ti Fayemindi awe, ala gue abloquer ya ni kâ ngbii jusque sara ape, ala perdre poste ni. Hein? Au final, si aga ti mu Beya Bertin, aza daa si Bozizé ayeke awe. C'est Bozizé qui a dit non, Beya Bertin, ce n'est pas toi que j'ai demandé pour être ministre. Hein? Mo laa mo yeke secrétaire ti parti, secrétaire général ti parti. Ni za mo titene mo ngba na ndö ti parti, mo baa parti. Hein? Il faut mo za Genebem laa gue. Bozizé a opté pour Genebem. Parce que ayeke tokua nom ota si ayeke choisir milieu ni. Hein? Au niveau de l'exécutif du gouvernement, on a choisi Vele Fayemindi. Et quand Bozizé a vu que c'est le nom de Vele Fayemindi, ce n'est pas le nom de Genebem, et que c'est Beya Bertin qui a été élu? Il a dit non. C'est comme ça que lo mu ordre si Beya Bertin asigi ni na. Donc Beya Bertin était, le KNK était dans la majorité présidentielle. Hein? Ni laa si ala duti ngbi ala yeke sigi. Be tongana Meckassoua awara problème awe. Meckassoua lo yeke na groupe parlementaire Chemin de l'Espérance. Na iri ti parti ti lo kue. Na ya ni aZingas, na aVakat, ala so kue ayeke na ya ti majorité lani. Allez, ala mu poko ti Meckassoua, hein, qui semblait avoir de l'argent, lo handa azo, abaa que lo yeke na nginza mingi, gi odeur ti nginza agbu azo ni so awe so, allez. Ala mu poko ti Meckassoua awe. Hein? C'est comme ça que mo yeke baa azo ti opposition ti e ayeke mbirimbiri ape. Mais tongana ala mu poko ni kue awe, Dologuélé, il est resté constant, droit dans ses bottes. Azo so kue mbi de iri ti ala ge so, ala yeke sara messe de minuit. Ils venaient les après-midi au palais là-bas pour arrondir leur fin du mois. Azo so ayeke ga. Ala manqué ti ga ape. E baa Dologuélé lakue ape. Il faisait son travail de l'opposition. Il allait à Bocaranga. Lo gue lo yeke baa aye so ayeke passé kâ. Il fait un rapport qu'il envoie au président de la République et ça atterrit toujours chez moi parce que c'est moi qui m'occupe des organisations nationales. J'ai les lettres. Lo sara pendere mbeti, baa situation ti kodro ti ni laa, à Bocaranga là-bas, il y a les groupes, les gens sont dérangés, il faut faire ça, il faut faire ça, il faut faire ça. C'est ça le travail de l'opposition. C'est ce qu'il faisait et moi j'ai apprécié. J'ai apprécié, je l'ai apprécié hautement. Mbi gi yanga ti lo lakue ape. Mbi gi yanga ti Koyambounou lakue ape. Si ala baa. Jamais. Mais il va se faire embobiner. Ziguélé, je dis Ziguélé, Dologuélé va se faire avoir. D'abord, na ya ti ezingo biani, et puis dans le COD 2020. C'est là qu'il va se faire vraiment enfantiller. Lo sara e baa mo tene, lo yeke Dologuélé so lani lo yeke premier ministre. Le ti lo ahon mingi. Ala gue na lo motion de censure, parti ti lo, gouvernement ti lo, majorité ti lo. Lo gue lo tiri na ala ngbii, lo gagné. Même si entre-temps lo évanouir, mais lo gagné. Parce que zo kue, tout homme est faillible. Maladie apeut ti gbu azo tout. Lo gagné. Mais ezingo biani na COD 2020, ala rabaisser lo. Jusqu'aujourd'hui, baa fauteuil ti chef de file de l'opposition est vide. Mais ala ague ngbii aridiculiser le premier ministre Dologuélé comment? Je vais vous expliquer. Tongana mo yeke chef de file de l'opposition, si na mbeni élection lani mo sigi premier na premier tour, na second tour mo perdre. Tongana mo ti gue na mbeni fini élection tongana ti so e gue fafadeso na 2020, 2021 so, mo doit titene mo za na ya ti li ti mo que azo so si amu poko ti mo so ayeke azo so lani ala kue ayeke na poko ti Touadéra. Ala tout ala yeke na poko ti Touadéra. Mo réfléchir lakue ape. KNK na 2015 ayeke na poko ti mo ape. Jamais. Mbi tene na mo. Hein? KNK, Bozizé, mo na lo laa lo ma tere. Mo tene comme Bozizé a invalidé élection ti lo lani lo ngba na Kampala wala Ouganda ka so ti 2015 so. Mo na lo ala li gbengo. Lo sara mbeti na mo. Lo te mo nginza. Atene mo, e yeke mu gi poko ti mo. Mais gi lo oko, lo voté ape. Lo laa lo ngba kâ atene e mu poko ti mo. Mais KNK amu poko ti mo ape. Mbi yeke na adéclaration so azo ti KNK lani, ambata so azo so lani ala sara. Ala ga baa mbi, ala fa déclaration so mbi tene c'est bien. Mais comme mbi candidat so, ala fa na mbi so mbi sara mbi tongana nyen? Ala tene non, non. Na premier tour, hein. Ala tene ala mu poko ti vice-président ti ala ti KNK. Touadéra était encore le vice-président du KNK. Amilitant ti KNK apeut ti comprendre ape comment que zo so ayeke vice-président ti parti ni, et puis fondateur ti parti ni, ague ti soutenir mbeni zo kâ nde. Ala mu voix ti ala tout na Touadéra. Na deuxième tour, pareil. Na deuxième tour, KNK était dans la majorité. Mo baa awe. So agirisa mo. Ayeke aZingas, wala aGonda, wala aDoubane, wala aZiguélé, wala aNguindé. So laa apeut ti tene amu poko ti mo laso. Hein? Na 2020, ala sigi 2020 ti sarango élection so, ala quitté bateau ti MCU awe. Ala tene ala yeke na poko ti mo awe. Zo so ayeke na poko ti mo, lo kiri ti gue ti zia iri lo ti ga candidat. Hein? Bozizé, e commencé na Bozizé so lo yeke président ti COD 2020. Mo gue mo wara Bozizé na Bossangoa awe, mo mu na li nginza. Mo tene na Bozizé o, ala yeke soutenir tere mutuellement. Si tongana lo laa lo ga, lo yeke candidat, ni Dologuélé, fade na second tour ni yeke soutenir lo. Si tongana ayeke lo ni Dologuélé laa ni yeke na ni na second tour, fade KNK asoutenir ni. Mon frère Anicet, mo baa ti mo Bozizé, mo tene Bozizé akete molenge ti mo. Ti Bozizé atene tongana e gue lani na élection so, ni gue ti gagner ti ni gi na premier tour. Lo te nginza ti mo gi na mbana. Bozizé ahinga bien que na élection so deuxième tour ayeke ape. Que mo Dologuélé mo peut ti gagner ape. Bozizé ahinga. Bozizé ahinga. Mo baa, hein? Mo mu na li nginza, ala gbi lengo, ala signé contrat. Mais na moment so Cour constitutionnelle a invalidé dossier ti Bozizé awe, mo ngba na ya ti course ni awe. Est-ce que Bozizé atene na azo ti KNK amu poko ti mo? Bozizé atene na azo ti KNK, voix ti lo angba na ya ti radio, ndeke lo ka na Radio Centrafrique. Ni hunda na azo ti KNK titene zo oko ague na élection ape. Hein? Et pourtant, mo na lo mo fâ Seleka. Est-ce que mo comprendre so? Bozizé abi mo na ya ti kota gbara. Azo ti MLPC, mbi ti azo MLPC, azo ti KNK amu poko ti mo ape. Dologuélé, Ziguélé so lo yeke na ya ti opposition. Mo na lo na ya ti kota circonscription oko. Et puis dans le Grand Nord là-bas, où il y a plus de 200 000 électeurs. Hein? Parti CAN ti Patassé so lo mu poko ti mo lani na élection ti so kue ahon, premier comme deuxième tour. Hein? Laso lo yeke na ya ti majorité. Lo mu poko ti mo lani. Est-ce que na élection ti 2020 so lo retirer tere lo titene lo za mo? Et pourtant lo mu poko ti mo lani, hein. Lo doit ti gue na élection ape. Ziguélé adoit ti gue na élection ape. Mbaïko adoit ti gue na élection lani ape. Ti lani. Hein? Ala so kue ayeke na ya ti majorité lani. Mais na élection ti 2020 so, Ziguélé ague o. Patassé ague o. Pourquoi Patassé na Ziguélé aza gi mo laa mo gue ape ndali ti nyen? Est-ce que mo comprendre so ape? Pire encore, Gonda ague. So mo na lo mo na ya ti COD 2020. Lo gue contre mo awe. Parce que lo kue lo ye ti gue ti ga président. Lo yeke na mbage ti Nord, lo gue ti mu mbeni mbage ti vua ni. Tiangaye. Parce que Bouka ayeke Ouham. C'est ça, hein? Bouka so ti hon na ni ti gue kâ so ayeke Ouham laa. Tiangaye so mo pense mo tene mo na Tiangaye ayeke tongaso kamba na so so. Tiangaye aza iri lo ti gue. Est-ce que lo gue so ti accompagner mo? Lo gue aussi titene lo ga président. Mais so lo gue so, lo yeke koto mbeni yanga ti mbage ti vua ti mo ti a 0 virgule quelque so lo mu so, ayeke azo ti mbage ti kodro ti mère ti lo kâ, hein. Na ambeni ayanga ni so kete kete ayeke na mbage ti quartier Issa ge so. Hein? So kue aussi apeut du gi azo ti mo. Hein? Mo baa na élection législative, mbage ti a-Issa ngbii ti gue na aGobongo so, député ti mo laa ayeke gi awe. Député ti mo laa, député ti 4e arrondissement, hein, Urka. Hein? Ben, lo so lo gue na présidentielle so, Tiangaye. Lo gue contre Touadéra ape, lo gue contre mo. Lo doit titene lo zi tere ti lo, aGonda so azi tere ti ala, azo so kue amu poko ti mo tongana aPatassé Eugène so, ala so kue amu poko ti mo, hein? Na Meckassoua. Hein? AMeckassoua so a 2% ti lo so. Lo doit ti za ala so kue adoit ti mu poko ti mo titene mo gue. Baa azo so mo na ala mo na ya ti COD 2020 so laa. Ala mu poko ti mo ape. Et pourtant Ingo so apika ngu ti mo. Na 2015, mo za ngu ti mo na le ti lâ na 2015, ngu Nzapa apika ni. Mo kiri mo za Ingo ti mo na 2020, 2021, ngu Nzapa akiri aga apika ni. Et pourtant, proverbe so mbi yeke tene lakue, aCentrafricain ayeke ma mbi tene, ngu ti Nzapa ayeke pika Ingo ti zo ti buba fani use ape. Baa ala kpe mo kue awe. Ala kpe mo awe. Ala kpe mo awe. Laso mo ga ti toto titene mo na Tiangaye ala yeke toto. Oh, Zingas ayeke traître. Oh, Zingas c'est une erreur politique. Oh, Gonda atrahir ala. Mais il y a 2 semaines, ala na aGonda, na aZingas, na aDouban, na aNguindé so. Tënë so ala tene so mo hinga mo tene azo so ayeke kpe. Cette chose-là, elle est alimentaire. Mo peut ti duti homme politique alimentaire ape. Parce que mo Dologuélé, mo yeke indépendant. Tongana mbi Ngouandjika, mo yeke indépendant. Ayeke nginza ti député wala akete anginza so ayeke pete goro na azo so, ni laa apeut ti vivre mo Dologuélé so ape. Mais les autres là, ni laa ayeke faire vivre ala. Parce que ala yeke na diplôme so mo yeke na ni ape. Ala yeke na retraite, pension so mo yeke na ni, ala yeke na ni ape. Kua so mo sara. Tongana mo sara ngangu école ngbii si mo sara ngangu kua na ya ti akota banque de renom mondial. Après mo ga premier ministre, si mo za iri ti mo deux fois ti ga président, mo yeke toujours premier ou deuxième. Mo yeke na ada ti mo. Mo yeke na anginza ti mo so si mo gagné honnêtement ou malhonnêtement, ça je ne sais pas. Je mets pas ma main à couper. Mo leke ada, mo leke aye ti mo. Mo yeke na ambeni kete commerce mo so ayeke procurer na mo mbeni revenu. Hein? Mo besoin ti hunda évacuation sanitaire ape, mo besoin ti voro le ti mo na zo ape. Hein? Mo yeke voyager si tongana mo yeke na problème ape ti be ti mo. Mo yeke homme assis. Hein? Par rapport na azo so si ayeke mu poko ti mo, ayeke handa mo. Ce sont pas des gens assis. Hein? Azo ayeke tene abuba tënë na iri ti mbi atene, teka mo teka mo tege, teka mo tege. Je suis un homme assis. C'est ça. Je suis assis sur une petite fortune. Hein? Mbi yeke déjà na retraite awe. Ayeke nginza ti conseiller, ministre conseiller politique so apaie mbi 1 million wala 600 000 ou 700 000, si afa impôt ni mbi yeke ngba 1 300 000. Hein? So tongana demain ayeke ape, mbi yeke vivre toujours. Hein? Et bien, pendant 2 ans d'exil na Poto awe, mbi lango na da so mbi loué louengo daa, mbi lango ndo ti akogara ti mbi ape. Mbi bata amolenge ti mbi so e na ala e gue. Ambeni agba ti afamille ti mbi so angba na Centrafrique ge so. Chaque fin du mois mbi tokua na nginza pendant 2 ans. Hein? Je suis un homme assis. Donc mbi peut ti kpe na poko ti zo ndali ti ye ape, mais je suis du côté du peuple. Mbi yeke na ya ti majorité ndali ti aliment pepe. Mo yeke na ya ti opposition pure et dure. Et c'est bien. Mo sara kua ti mo na lege ni. Mais mo yeke entouré tere ti mo na aparasite. J'appelle ça des gens parasites. So mo yeke entouré tere ti mo na ala. Et ge crédibilité ti mo ayeke ti. Ala yeke handa mo jusqu'à mo ga na dialogue républicain ape. Hein? Parce que mo laa mo yeke chef de file de l'opposition. Tu avais un mot à dire. Hein? So mo doit ti tene mo tene, je te tutoie parce que je te considère comme mon petit frère. Hein? Mo na tënë so mo doit ti tene en tant que chef de file de l'opposition. Hein? Ti tene mo tokua wala président ti acode 2020, wala mo tokua ambeni. Non. Président ti code 2020 laa ayeke chef de file ti l'opposition ape. Hein? Mais aujourd'hui, pour l'opinion nationale, il devient le chef de file de l'opposition. Alors que il n'a aucun poids politique. Il n'a même pas un seul député à l'Assemblée. Hein? Tu en as, je pense que au moins cinq ou au moins six à l'Assemblée nationale, voire même 10. Mo doit ti affirmer tere ti mo en tant que opposant démocratique. Hein? So azo apeut ti tene acompter na ndö ti mo ndali ti alternance politique. Hein? Que ti tene mo gue mo signer acontrat na ambeni aputschiste so déjà aqualifié ala de mauvaise moralité. Hein? Mo baa conséquence ni laa. Conséquence ti mungo poko ti azo so ayeke azo ti sioni, azo ti sarango coup d'état, azo ti déclarengo guerre contre le peuple souverain. Ni laa aye ti aza iri ti mo lani atene mo yeke complice, hein? Complice ti coup d'état ti Bozizé, hein? Amu iri ti mo, amu iri ti Ziguélé, amu iri ti Zingas, amu iri ti mbeni, le quatrième larron là, c'est qui? Meckassoua, hein? Ti tene agêner ala, hein? Parce que mbeni proverbe ayeke so mbi yeke tene, tongana mo sara ngia, hein, na mbo ti saleté, ngusu ti tere ti ambo ni so ati tere mo. Ague ti salir mo ti tene atene voilà, mo ye ti sara coup d'état, hein, mo ye ti kpe, hein, aza mo na résidence surveillée, fade ayeke gue mo na devant ti ngbanga. Hein? Toi, tu mérites pas ça. Hein? Anicet, tu ne mérites pas ça. Hein? Il faut mo sigi na ya ti aye ti asaleté so ti tene mo sara opposition responsable, hein? Tongaso opinion nationale amu na mo crédit, opinion internationale amu na mo crédit, hein? Et puis mo sara ge, azo kue apenser atene mo yeke valet ti la France. Hein? Parce que na ya ti ambeni adéclaration ti mo, wala azo nde laa ayeke sara déclaration so amu mo, mo yeke signer, hein? Mo yeke attaquer a-ami de la République centrafricaine, hein? Tongana aRwandais, tongana aRusse, hein? Tongana aFACA, mo yeke attaquer ala, mo yeke tene ala gi ambeni atënë kirikiri, hein? Alors que si demain mo ga président, tongana demain mo ga président, tu auras une armée à ta disposition. Hein? Parce que azo so si ayeke handa mo si mo yeke signer mbeti na ala so, ala dissoudre armée. Hein? Ambeni ayeke so ala yeke complice ti gango na Seleka na ya ti kodro. Hein? Mo peut ti tene mo acoquiner tere mo na mara ti azo tongaso ape. Hein? Voilà. Et puis mbeni proverbe so mbi tene, quand le ciel pleut cailloux là, chacun protège sa tête, hein. Touadéra agagné fafadeso awe. Gi 1 an la e sara so angba 4 ans. Azo so amu poko ti mo ngbi si ala nguri ti ala akpe kue awe so. Mo pensé mo tene ala ngba ti koli mo kâ ngbi 4 ans, mo so mo corrompre zo ape. Nginza ti mo, ti ti mo akpingba na ni nganganga so, tongana mbi ge so. Argent ti ala ti argent facile la ayeke me ka so lo hon. Ala baa ndo, ala baa ndo gba. Maintenant, ala yeke gi aussi mbeni place titene ala duti daa bien. Même si ala ngba toujours na ya ti opposition démocratique. C'est ça. Ala kiri accord ti handa mo. Mboli Ngumba est assis. C'est un jeune responsable. Lo ga ti tene ti lo, lo tene gi net, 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 net. Voilà. Mais mo doit ti sara confiance na lo ou titene lo sara confiance na mo ape. Parce que si demain atene e gue ande na mbeni élection, élection ti 2025, 2026, Ngumba ayeke za mo, Mboli Ngumba ayeke za mo titene atene non, ni za mo, mo laa mo ga président ape. Hein? Lui aussi, c'est un jeune ambitieux avec des dents longues et acérées, hein. Lo kue lo yeke za iri ti lo titene lo gue lo ga. C'est ça. C'est chacun, chacun, hein. Mboli Ngumba est un homme assis, indépendant. Tongana mbi Ngouandjika kâ, tongana mo, Dologuélé. C'est ça. Ziguélé est un homme assis. Ce n'est pas un mendiant. Aso lo awe lo ke. Parce que lo aidé ngangu mingi, lo ye titene lo wara ye ti poko ni. Et ye ti poko ni lani so lo doit ti ga premier ministre ou président de l'Assemblée nationale. Mais ake ape. Ake ape. Parce que azo atene vene na iri lo ngangu mingi. Et puis vene so ali na ya ti ameta zo, agirisa zo. Il faut mbeni génération si agirisa. Nyen na nyen, même lo pika li lo ti ga président, ti ga so, jamais. Parce que ti na ya ti li ti azo awe. La puissance de la parole là. Tongana li ya ti li ti azo awe so, zingo ni ngangu. Mbeni lani aga atene ni pe ala na kugbe ti ngunza. Lo na ndo afa so. Même lo ga si laso na télévision ti tene, type ti kugbe ti ngunza so lani laa. Mo baa. C'est ça, hein. Donc, en conclusion, opposition ayeke na kodro ti e ape. Taa mbeni opposition tongaso titene azo so ayeke assis. Tongana mo Dologuélé, tu es assis. Tongana Ziguélé, tu es assis. Tongana Mboli Ngumba, tu es assis. Financièrement indépendant. Fade mo sara vraie politique. Politique titene a corrompre mo ape. Politique titene nyen ape. Mo aidé adéputé ti mo. Mo iri ala, ala tene tënë. Ala yeke ka ndali ti e. Voilà. Ayeke tongaso si ayeke sara. Et puis mo so mo na poko ti majorité awe. Même mo yeke assis so, ngbanga ayeke na poko ti majorité ni. Ngba na poko ti majorité titene mo sara gue ngbii tongana divorce aga awe, fade e hinga nda ti divorce ni awe. Mais parce que mo wara poste ape, parce que mo, non. Ane ape. Ane oko ape. Baa, conseil so mbi ga ti mu na ala azo, ahomme politique. Nguendet, mbi kpe mo mingi. Parce que mo gue ngbii jusqu'à mo ga chef d'État. Hange. Tënë ti grand frère laa mbi tene na mo so. Tongana mo ye ti tene tënë na yanga ti mo kete. Parce que mo, mo ga ti mo chef d'État awe. Mo yeke parmi azo so agouverner kodro so. Mo ma wa o. So mbi tene mo so, atene ti grand frère laa mbi tene mo so. Mbi ye mo mingi, mo kue mo hinga ayeke mbi ye mo ngangu mingi. Mais mo ye ti ngba na ya ti opposition, ngba na ya ti opposition, mo sara opposition ti mo na lege ni. Fade kekereke mo wara matabisi ni. Y a pas deux sans trois, hein. Tongana mo ga président so mo hinga nzere mo na o. Mama. Donc conseil so mbi ga ti mu na mo, Anicet Georges Dologuélé. Mo laa mo yeke éclaireur ti génération ti mo, titene mo doit ti zi le ti amba ti mo. Parce que si mo ga président mbeni laa, il faut mo wara azo so ayeke a-opposant, responsable. Mo wara azo so aga zo ti majorité, ala ngba na poko ti mo. Et puis tongana mo na ya ti opposition, il faut azo ti opposition na poko ti mo so ayeke azo so ayeke responsable et assis. Ayeke atranshumant politique ape. Mbi mu na ala merci so laso ala ga mingi. Ala si 575 ti ma kete conseil ti mbi so laa. Nzapa abata ala, ala lango nzoni. So ayeke na ya ti cadre ti enseignement de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale. Kodro ni ayeke gi oko. Gbia ti kodro ayeke duti gi oko na azo na poko ti lo. Chef ti majorité ayeke gi oko na azo na poko ti lo. Titene ala tiri ngbii si e wara mbeni nzoni alternance e gue si kodro ti e, ambeni azo so tënë ti coup d'état na ya ti li ti ala, tongana aFrançois Bozizé, tongana azo tongana aMeckassoua so, il faut e girisa amara ti angobo ti bubango kodro. So laa mbi hunda mbi tene lani mbi tene ayeke bubango kodro laa. Mama, mbeni ayeke na pouvoir, mbeni ayeke na opposition, e sara kue titene kodro ni aga nzoni. Parce que laso e yeke na pouvoir, e leke ngbii e za so, demain ala ga ti mu so ayeke gi amême peuple so laa. Ala yeke wara acquis ti e so azo so ayeke na pouvoir laso asara titene ala continuer na ni titene e kiri encore na zéro ape. Merci, bonne soirée et à nous revoir une prochaine fois pour un prochain cours magistral. Je vous remercie, je vous embrasse, je vous aime tel que vous êtes. Bergov Road, merci. Landry Wanda, merci.